Beggúnottún aró hóraf manúic. Rasúlullah sallallahu aláihi wasallame ercád formaiyé dé, "إن من شر الناس ذا الوجهين، الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه." Yáni sóbse hóraf manúic óiye dé dui muk wala manúic ókkol gín, zará néki itarár hañsé aiyé dé ek muk loiyóre, abar utarár hañsé za dé arek muk loiyóre. Hóraf manúic ókkol gínor baabute Rasúlullah sallallahu aláihi wasallame añáráre húciyari goijjé dé ki buli hoilé, tará zettót mazé onor sáñte milibó, tói héttot mazé onor kúb taarif goríbou ar onor muhálifin ókkolor bodnam goríbou. Ar onor sámne eén eén hotá ókkol hoibóu adde ar eén eén báf ókkol loibóu dé, ziínoré dekíyoré onottún mone hoibóu dé, e manúiccúa toó asóle añár kúb bicí fáida sóiya. Lékin abar zettót mazé néki híba oinno zonor hañsé yáto onor muhálifin ókkolor hañsé za, tói héttot mazé tarár sámne yó kúb bála bonár kucíc goré. Zeilla néki tarár taarif goré, onor bodnam goré, ar taráre dhoilla bodhoilla misá banuwot hotábattára ókkol lagaiyóre onor hélaf uskái dibollá kucíc goré. Tará e hóraf ham ókkol gín goré dé muloto beggúnor nozorot mazé bála tákibollá bóli. Lékin hákikotor mazé dunú dhaáiyor bútottún honókiyé taráre dei nofaré. Ar beggúne taráre naforotor súke deké. Aksór thaimot mazé becá-becí manúic ókkolé tarár buraittí basi faribólla bóli muk kúli kessú nohoó dé hétolla, tará nizoré nize becá-becí salak adde ar húciyar báfa cúru goré. Ar híyan loiyóre tará nizoré nize kúb bicí kúcito táke. Lékin manúic ókkolóttun tará beizzoti adde ar naforotor elawa ar honó kessú hásil gorít nofaré. E dui muk wala manúic ókkol gín siríf manúic ókkolor nozorot mazé naforoittá dé héen noó, bolke Allah subhánahu wa taalar hañsé yó e manúic ókkol gín becá-becí naforoittá. Ar ze manúic ókkol gín néki Allah taalar naforotor kabel ó, tóile tarálla bóli duniyait de akérator mazé fáida hoití kessú nái. Yáni duniyait mazé tarár beizzoti adde ar amól ókkol borbad ói zoónor zoriya akératólla tará azabor mustahek ó. Zendilla néki dusára areggúa hádis córifor mazé Rasúlullah sallallahu aláihi wasallame ercád formaiyé dé, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تجدون الناس معادن، فخيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، وتجدون من خير الناس في هذا الأمر أكرههم له قبل أن يقع فيه، وتجدون من شرار الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rasúlullah sallallahu aláihi wasallame ercád formaiyé dé, tuáñra hoóde manúic ókkolóre hózana ókkolór dhoilla faiba. Zará néki jahíliyotot behétor accíl, tará Islám kobul gorónor baade Islámot behétor. Ar tuáñra utaráre bicí behétor faiba, zará néki musólman ónor age Islámoré becá-becí naforot goittó. Ar tuáñra sóbse bura ó manúic ókkol gínoré faiba, zará néki dui muk wala. Itarár hañsé aiyé dé ek muk loiyóre, abar utarár hañsé za dé arek muk loiyóre. E baabute Rasúlullah sallallahu aláihi wasallamor torfóttun aró becá-becí sóhi hádis ókkol rewayot asé. Yahá tok ke Kurane Pakot mazé yó munafekor alamot ókkol ziín zikir goijjé híinor bútottun yíano ekkán. Híanolla bóli añára muúmin hísafe añára beggúnolla zoruri dé, añára yó zeno dui muk wala manúic ókkolór bútottun noói, noóile añára yó Allah taalar sámne sóbse bura manúic hísafe házir óiyum. Allah tabarak wa taalaye añára beggúnoré endilla dui muki ham hóros gorónottún hefazot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.